Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян Мускавра Патшалӑх Канашӗн пӗтӗмлетӳ ларӑвне ирттерчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Чӑваш Ене инвестици тытӑмӗнче пысӑк стандартсемпе ӗҫлекен регион тесе палӑртрӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн республика инвестици илӗртӳлӗхӗн наци рейтингӗнче кӑҫал ҫӗршыври 85 регионтан иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чӑваш Ене тата темиҫе региона тӗслӗх вырӑнне хурса Владимир Путин ҫӗршыври ӗҫлӗ лару-тӑрӑва малалла та лайӑхлатмаллине каларӗ. Вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне вара бизнесӑн хакламалла. Кремльте иртнӗ ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Вӑл Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ бизнес-пӗрлешӳсемпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнине палӑртрӗ. Пӗрне-пӗри хисеплесе, ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ку енӗпе тӑвакан ҫитӗнӳсене ҫирӗплетсе параканни пирӗн регионта урӑх ҫӗршыв компанийӗсем хӑйсен предприятисене уҫни те, терӗ Михаил Игнатьев.